ʻAuhea ʻoukou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia a me nā hoa mai ʻō a ʻō, mai ka lā hiki a ka lā kau. Eia nō mākou nā hoa Kula Kāpaki. Aloha mai a welina mai i kēia puka ʻana no ka haʻawina ʻo ia hoʻi ka haʻawina no ka pule, ka lā 30 o Mei a hiki i ka lā ʻelima o Iune. A e nānā ana kākou i ka haʻawina um, i loko o ka puke ʻo Luna Kānāwai, nā mokuna ʻelua i ka ʻehā, ʻeono i ka ʻewalu, a me 13 i ka 16. A i kēia lā, pōmaikaʻi kākou i ke aʻo ʻia e Keliʻikanoe Mahi no Kona, a a ma mua o kēlā, Um, e pule ana kekahi. Alia. uh, na Kēhau Peʻa hiki, hiki nō ke pule wehe no kākou ke ʻoluʻolu. Mahalo nui. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa. Eia nō mākou kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa e ʻākoakoa ana ma nei hālāwai. Mahalo i kou aloha nui ma luna o mākou a puni o mākou ma nā ʻano a pau o ko mākou ola. Mahalo nui i nā pōmaikaʻi a pau. Mahalo i kēia wā e hālāwai ai, e kūkā kamaʻilio ai e pili ana nā haʻawina no Deborah me Kamekona mā. A mahalo i kā mākou kumu i kēia lā, ʻo Keliʻikanoe, a e hō mai ka ʻike ma luna o ma luna ona, ma luna o mākou. Hiki ke hoʻonaninani i kēia haʻawina āna i hoʻomākaukau ai. A mahalo i nā um, kēia wā e kūkā kamaʻilio ai e pili ana i kāu ʻeuanelio a me ʻoe ko mākou aloha a e waiho ʻia ana kēia pule ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau. Um, a eia ʻo Keliʻikanoe. Aloha mai kākou. Uh, mahalo no kēia hui ʻana o kākou. Eia nō ka haʻawina i hoʻomākaukau ʻia no kēia lā. Uh, kēia pule, kala mai ʻaʻole kēia lā. Uh, no ka pule uh, ma Kula Kāpaki, um, A e nānā ana kākou i kēia puke ʻo Luna Kānāwai i kekahi mau māhele o ia mau mokuna. A ʻaʻole naʻe kākou e nānā i nā mea a pau, akā ʻo ka manaʻo nui o kēia pule, ʻo ka hoʻāla mai o Iēhova i mea nāna e hoʻōla aʻe i nā mamo o ʻIseraʻela. A no laila, uh, ua ua aʻo wau i kekahi uh, mea hou, he, he mana hou paha o ka huaʻōlelo ʻo hoʻōla, uh, ʻo ka maʻamau ka hāʻawi hou ʻana i ke ola hou, akā ma kēia pōʻaiapili, uh, ma kaʻu i ʻike ai, Hoʻohana ʻia kēia huaʻōlelo ma ke ʻano o kekahi alakaʻi e alakaʻi ana i ka poʻe a palekana a pakele paha lākou a no no ka i ka ʻino a ma nā ʻano a pau e like me ka pili ʻuhane a me ka a ka palekana o ke kino kekahi. No laila, ua hoihoi loa kēlā ʻo ka hoʻōla kēlā. No laila, ma kēia uh, mahele, no laila, ua hoʻomaka kākou ma neʻi, ma Ianuali, a eia nō kākou e holo ana ma nā makahiki, a kahi a pau ka puke ʻo Iosua. A i kēia manawa, ma kēia mahele, uh, aʻo kākou e pili ana i kekahi mau alakaʻi hou aʻe. A e kālele ana wau i kēia lā ma Debora a me Kamekona uh, no kēia mau um, haʻawina. No laila, ʻike kākou uh, aia ma kēia makahiki ma kahi o uh, um, ho, uh, hoʻokahi kaukani, auē, ua nā wau e nānā i nā makahiki, 300. Uh, no laila, uh, no kekahi mau manaʻo no Luna Kānāwai, uh, ʻo kēia ka wā uh, um, ma kahi o ka ʻelua paha haneli makahiki mai ka hala ʻana o Iosua a i ka hānau ʻia ʻana o Kamuela. No laila, ʻo, ʻo, ʻo ka puke o Luna Kānāwai kēlā wā a me kēlā ka lōʻihi o kēia wā. A ma ia wā, ʻaʻohe kiko waena aupuni. No laila, ʻaʻohe uh, mana e, e alakaʻi ana i nā ʻāina like ʻole ma hoʻokahi wahi. He mau alakaʻi e alakaʻi ana i nā ʻohana, no laila he mau hui liʻiliʻi, he mau pūʻulu liʻiliʻi a aia nā alakaʻi ma ia wā, a ʻo ia nā luna kānāwai. ʻAʻole ia he mau luna kānāwai e like me ka ke kanaka e noho ana ma ka hale hoʻokolokolo, e like me kā kākou e noʻonoʻo ana no kēlā huaʻōlelo ʻo luna kānāwai. ʻO kēia mau luna kānāwai, he mau pūʻali koa e alakaʻi ana i nā pūʻulu kanaka, i nā ʻohana. A ma ke kaua ʻana paha, ma ma ka hoʻomana ʻana paha, a no laila ʻo ia nā luna kānāwai, ʻoiai ʻaʻohe kiko waena aupuni. A ma kēia mau mokuna, ʻike ʻia ka pōʻai kūʻē ma nā mokuna he nui e hele hou ana, hoʻi hou ana a pōʻai ma kēia pōʻai, a hana hou, hana hou. A ʻo ka pōʻai kūʻē uh, i luna, lako ka poʻe. Um, ua pōmaikaʻi, a uh, loaʻa nā mea, ʻoluʻolu ka nohona, a me kēlā ʻano ʻoluʻolu hele a haʻakei ka poʻe me ka haʻaheo he nui, a noʻonoʻo ka poʻe he mana ko lākou ma luna o ke Akua, a hoʻomaka e huli kua i ke Akua me kēlā ʻano haʻakei. A laila, luku ʻia ka poʻe. A ʻo ia ka, ka haʻawina, a hele a haʻakei, a laila luku ʻia, hāʻule ka poʻe no ka hoʻohaʻahaʻa ʻia ʻana o lākou. No laila, hoʻohaʻahaʻa ʻia ka poʻe, a mihi lākou i ke Akua ma kēia wā paʻakikī, ʻeha, maʻi paha ma kēlā ʻano um, aia nā pōʻaiapili like ʻole. A laila, ma kēlā mihi hou ʻana, hoʻopōmaikaʻi hou ʻia ka poʻe. A ma kēlā wā pōmaikaʻi, hele a lako hou, a laila hiki ke hoʻi hou ma ka pōʻai. Pono kākou e makaʻala uh, ma hea kākou a pehea kākou e aʻo ai mai ia mau kānaka mai. Uh, e, e heluhelu kākou i ka moʻolelo a maʻalahi ka ʻike ʻana i ko lākou hewa, akā ma hea kākou i kēia wā? ʻOiai, i kekahi manawa no ka pōʻai, he mau haneli paha makahiki, ma hea kākou um, i kēia wā? E, ʻo kēlā paha kekahi mea e noʻonoʻo ai. No laila, um, ʻo ka mahele mua e nānā ʻia ana ʻo aia ma Luna Kānāwai, uh, ka mokuna ʻelua a i ka ʻehā. No kekahi alakaʻi, he wahine, ʻo Debora kona inoa. A ʻo ka manaʻo nui o kēia mahele, hoʻōla nō ʻo Iesū iaʻu i loko o kaʻu hana hewa. A ʻo, um, he kāula wahine ʻo Debora, a nāna i alakaʻi ma ke ʻano he luna kānāwai ma kēia wā. A makemake wau e kaʻana aku i kekahi manaʻo maiā James E. Talmage. Uh, e waiho wau i kekahi minuke e heluhelu ai kākou leo ʻole ma ka Pelekania. A ua, ua hoihoi loa kēia iaʻu. A ua lohe wau ma mua, a poina naʻe wau i kēia, no laila ma ka heluhelu ʻana, ma ka hoʻomākaukau ʻana, a kupaianaha kēia mea, ka hiki i ka wahine ke lilo i kāula wahine. A no laila, ʻaʻole naʻe wau maopopo no kēia wā, he, he mau nīnau kaʻu no, no ia mea. Iā wai wau e nīnau aku ai, ʻaʻole wau maopopo. Akā, a ma kēia mau mokuna, ʻaʻole wau i uh, koho i kekahi mau paukū no ia haʻawina ʻoiai he moʻolelo ia, a ua manaʻo wau e hōʻuluʻulu manaʻo, a laila e walaʻau kākou no, no ia mea a ma waena o kākou wāhine. Akā ma kēia mau mokuna, he mau alakaʻi ko ka ʻIseraʻela e hoʻōla ana i ka poʻe ma o ke alakaʻi pono ʻana. A ʻo kekahi alakaʻi ʻo Debora, nāna i hoʻōla aʻe i nā mamo a ʻIseraʻela ma o kāna alakaʻi ʻana iā lākou, ma kona ʻano kūpaʻa a wiwo ʻole, ʻaʻole ʻo ia i kānalua, a ʻoiai ua wānana ʻo ia, ua hihi, hihiʻo, hihiʻo, a ua ʻike ʻo ia, a e, e lanakila ana ma luna o kekahi uh, hui kānaka aʻe a na kekahi wahine e alakaʻi, ua maopopo ʻo ia a alakaʻi i ka poʻe, i, i ka poʻe nā mamo a ʻIseraʻela, a ua hoʻokō ʻia. A no laila, no kēia mea, o, no kēia wahine mana ʻo Debora, makemake wau e kūkā kamaʻilio uh, i ko ʻoukou mau manaʻo, a pehea ko ʻoukou mau manaʻo no kēia? Um, i, i ke aʻo ʻana no Debora, holy, just ho, manaʻo wau, ho, he wahine wiwo ʻole a ikaika ʻo ia me kēlā wahine i um, pepehi ke, ke alakaʻi o ka ʻenemi, poina, kona inoa. ʻO wai kona inoa? Uh, Jill, Jill, no, uh, uh, e nānā mai. yeah. No laila, i ka, i ka, ke aʻo ʻana no lāua, just kau koʻu manaʻo i ko lāua wiwo ʻole a ikaika a ʻae, makaʻu ʻole i ke alakaʻi ʻana i ke kaua, yeah? I loko ke kaua, a ʻaʻole wau i ʻike ma kēlā wā he mea, uh, he mea maʻamau no nā wāhine, no laila, a hahai, hahai nā kāne iā ia ma muli o kona um, kona pili loa i ke Akua a me kona mana nui mai ke Akua mai. Yeah. No laila, ʻaʻole ia he ikaika kino, yeah. ʻaʻole ma muli o kona ikaika, ka ikaika o kona kino, akā i kona ikaika ma ka ʻaoʻao o ke Akua. A ʻo ia, ʻo ia wale nō. Uh, ke noʻonoʻo wau, mahalo e Ahulani, ke noʻonoʻo wau i, um, iā Deborah, nui ʻino nā inoa, uh, nui nā inoa wahine Hawaiʻi i, um, i noʻonoʻo ai wau. E like pū me kuʻu kupuna, ko ʻoukou kupuna, ko ʻoukou makuahine, koʻu makuahine, like. ka manaʻoʻiʻo e like me Debora no ka mea, he mau wahine hahai a a makemake no ka pono o ka ʻohana no laila e hana ana ka mea e hiki. A no laila, a manaʻo wau a na ke Akua e hōʻike aku iā kākou He mana ko ka wahine. No laila, nani nō ka hōʻike ʻana i kēia moʻolelo iā kākou nā wāhine, ʻoiai ʻaʻole kākou he mau kāne, yeah, yeah, so he maikaʻi ka laʻana ʻana mai he mau moʻolelo e pili ana i kekahi wahine kūpaʻa e like me Debora. No laila, maikaʻi, mahalo. He manaʻo paha kou e Pōmaikaʻi. Ah, uh, he manaʻo kākoʻo i kēlā mau uh, manaʻo i hāpai ʻia. Ua noʻonoʻo wau i nā aliʻi wahine kekahi, ʻo ia koʻu um, you know, ka ka ikaika, kēlā wiwo ʻole uh, ma ke alakaʻi ʻana. Uh, ʻae, a laila noʻonoʻo wau i, i kēlā uh, manaʻo mai uh, Elder Talmage, ka mea i heluhelu ʻia. Um, no ka mana, yeah, ka mana o ka wahine. Um, a noʻonoʻo wau i, i ka hale laʻa a me you know, kā mākou hana ma laila. Um, you know, he, he mana kēlā, yeah, hana. Um, a, ʻae, ua noʻonoʻo wale nō wau i kēlā mau mea. ʻO ia nō. Mahalo nui. A iaʻu e aʻo ana e pili ana iā Debora, noʻonoʻo wau, makemake wau e noho me ia a walaʻau wahine i wahine. a ʻoiai he, he moʻolelo kēia i, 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 i ili mai uh, ma nā makahiki he nui, Makemake wau e nīnauele aku iā ia a, a nīnau iā ia pehea, a pehea kona naʻau ma ia wā. No ka mea, a noʻonoʻo wau ma koʻu wā alakaʻi a ma ke ʻano he poʻokumu, a noʻonoʻo wau i kekahi manawa, he kānalua ke alakaʻi ʻana i keka ma ko ma koʻu ʻaoʻao, noʻonoʻo wau, ʻaʻole paha kānalua kēlā kanaka, ʻaʻole paha kānalua kēlā, akā, i loko oʻu, he, he kānalua i loko oʻu. Akā, makemake wau e nīnau aku iā ia, pehea kou naʻau ma kēia wā, ʻoiai ua ʻike ʻoe a ua wānana ʻia kēia lanakila, ʻIke wau, ua, ua loaʻa paha kekahi kānalua i loko o ka poʻe a puni ʻo ia. A pehea kona naʻau ma ia wā? Makemake wau e nīnau aku iā ia. Uh, he nīele wale. Akā, uh, he nani nō ua, ua alakaʻi a ua hoʻokō ʻia. A mahalo wau i kēlā, um, kēlā hoʻohālike, um, kēlā mana i loko ona. ʻAe, mahalo. He mau manaʻo hou ma mua o ka holomua? He manaʻo koʻu. Ma kā mākou ʻāpana pule ʻo Auwaiolimu, aia nō nā mikioneli wahine a ʻokoʻa loa um, ka um, ke ʻano o ka hana me nā wāhine, ʻaʻole wau ʻike, ʻokoʻa. Um, maikaʻi ka um, nā, nā elders, a loaʻa nō kēlā ʻono o, o ka, ka, ka maikaʻi loa o ka hana a nā wāhine kekahi. Uh, no laila, mahalo wau i, i ko lāua aloha i ke Akua, i ko lāua. hiki ʻana mai i koʻu hale, a mahalo ke Akua, hiki ke komo i koʻu hale no ka mea he mau wahine e like me iaʻu a hiki ke kūkā kamaʻilio inā aia nō nā kāne, uh, nā mikioneli kāne, ʻaʻole hiki ke noho ma loko o koʻu hale. No, um, eia naʻe, kēlā me kēia manawa ke komo mai la, lāua i loko o kuʻu hale, loaʻa nō kēlā aloha, aloha, uh, aloha wahine um, ma ka, ma ka pōʻai kūkā kamaʻilio, ma ka ʻāpana pule, nani nō kā lāua uh, hōʻike mau i ko lāua haʻiʻōlelo hoʻolohe i ke Akua. No laila, nani nō ka, ka ʻae ʻana mai i nā mikioneli wahine e komo i ka hana. Yeah, loaʻa nō kēlā mahalo. Mahalo nui, nani, nani loa. He nani nō ka mana o ka wahine. He inoa nō Deborah. ʻAe, mahalo nui. No laila, ʻo kekahi mahele no uh, ka pau, uh, ka, mo, ma, ka mokuna 13 a i ka 16. Uh, pili kēia iā Kamekona. Uh, he mana koʻu ma ke kūpaʻa ʻana i nā berita. Uh, ʻo kēia moʻolelo uh, no Kamekona, a he he i koʻu manaʻo ua laha kēia moʻolelo, a he kāne ikaika loa ʻo Kamekona, a eia naʻe ʻaʻole ʻo ia i kūpaʻa ma nā, nā, ma nā berita me ke Akua. A ma kona wā i hānau ʻia ai, um, ua hoʻohiki ʻo ia, ua he mau uh, berita kāna me ke Akua, a uh, ʻo kona nohona he um, Nazarita. Uh, a ʻo kekahi mea i pili i kēlā ʻano nohona ʻo ka ʻako ʻole ʻana i ko lauoho a me nā mea ʻē aʻe. Um, a ma kona wā ʻōpio, ua ʻaʻe ʻo ia i kēlā i kekahi mau berita me ka male ʻana i kekahi wahine i waho o kēlā hui. Uh, no laila, um, ua hoʻohana hewa ʻo Kamekona i kona mau kālena mai ke Akua no kona pono ponoʻī. Um, ma kona ʻaʻe ʻana i nā berita, ua pau kona ikaika ma ke kino a me ka ʻaoʻao pili ʻuhane. A ua ʻike ʻia kona a kāna hana ʻana i nā mea i loko o kona haʻaheo, haʻakei paha, a ua ua makemake ʻo ia e ua hana ʻo ia ma no kona ʻiʻini a ua hahai i kēlā ʻano ʻiʻini, a ʻaʻole i nā mea i hoʻohiki ai i ke Akua no kona pono. Um, a ua, um, ua kūpono ʻole kona a kāna hana. No laila, me ka noʻonoʻo ʻana i, i kēia kāne ʻo Kamekona a me ka ʻaʻe ʻana e, i nā berita a me ka hopena ma kona ola, e noʻonoʻo kākou a e kūkākūkā kākou no ko kākou um, hoʻopōmaikaʻi uh, ʻia ʻana me ka mālama ʻana i, ma, i nā berita. No laila, pehea ʻoe i hoʻopōmaikaʻi ʻia ai ma kou mālama ʻana i nā berita? A ʻo kekahi nīnau, he aha kāu i aʻo mai ai mai kēia moʻolelo no Kamekona? A no laila, kēia ka wā e, e kūkākūkā kākou. A mahalo nui. Noʻonoʻo wau i loko o ka paʻahana o oʻu, a ʻimi wau i kekahi wā e hele ai i ka hale laʻa, kēlā me kēia mahina. A ʻoiai, whew, he mau kuleana kaʻu e like me ʻoukou, yeah. Akā, ke ʻimi ʻia kēlā wā e, e komo ai i ka hale laʻa, oh, kau ka maluhia i loko oʻu. komo ka hauʻoli, a no ka mea, hana wau i um, i hana no koʻu ʻohana. Ua ʻimi ʻia nā, nā inoa o nā ʻohana a ʻimi ʻia kēlā wā pū e, e um, komo i ka hale laʻa e hoʻokō i kēlā hana. A iaʻu, he hoʻokō a hoʻopiha ʻia koʻu naʻau me ka hauʻoli ke hana ʻia kēlā. No ka mea, pili iaʻu. A no laila, he hōʻailona kēlā iaʻu, ʻoiai e paʻahana loa ana A ʻimi naʻe i kēlā wā e hele ai i ka hale laʻa, ma laila wau e ʻimi ai i ke Akua me koʻu ʻohana, a e hoʻopiha ai i koʻu naʻau me ka hauʻoli, me ke aloha, i hiki ke kū hana a inā nō komo mai kekahi ʻano mea ʻaʻa a i ʻole kekahi pilikia paha, e hiki ana ke hoʻomau wale aku me ke aloha a hoʻāʻo, hāʻule ana paha, akā kū a hoʻomau. No laila, ʻo ia nō kekahi manaʻo. Mahalo. ʻAe, no ko, noʻu iho, a uh, Uh, he mea um, nui um, ka ʻUhane Hemolele iā kākou. Aia nō a pau kēlā um, ma muli o ka haʻalele ʻana i kēlā ala um, me ke Akua a ʻo wau hoʻokahi ka mea e hana ana i nā mea a pau hāʻule koke. A no laila, um, noʻonoʻo wau, he wā uh, ma koʻu ola me kēlā, uh, ua paʻakikī loa. Um, a ma ka mihi ʻana, ma ka hoʻi ʻana, uh, a ʻike wau, a pā ka naʻau, ʻike wau he ʻUhane Hemolele koʻu, ʻaʻole wau makemake e hoʻi hou i kēlā wā me ka loaʻa ʻole. A ʻike wau i ka pōmaikaʻi ma ka hahai ʻana i kēlā ala. A ʻo, ʻo ka hele ʻana i ka hale laʻa kekahi mea nui. Um, ʻo kekahi mea, ka hana ʻana i nā mea liʻiliʻi i kēlā lā kēia lā. A ʻo ka heluhelu paipala, a, palapala hemolele, ʻo ka pule ʻana, a ʻo ka mālama, ka ʻauamo kuleana ma ka, ma ka ʻekalesia, a me kēlā mau mea, um, a me ka mālama ʻana i nā berita, he makana ka ʻUhane Hemolele, a ke haʻalele kēlā pilikia, heleleʻi nā mea a pau. No laila, um, mahalo wau i ka hoʻomaopopo ʻana ma kēia pōʻaiapili o ka wā kahiko. Auē. yep. ka, ka pōʻaiapili o ka wā kahiko, a uh, you know, ko Kamekona um, komo ʻana i ka hui ʻana me kekahi wahine hoʻokamakama a uh, lilo a pau ʻike ʻia ka, ka hopena uh, o ka ʻaʻe ʻana i ka welita a mahalo naʻe wau i ka hiki iā kākou ke hoʻi a ke loli a ke mihi a ke hoʻi hou ma ke ala. Um, he mau manaʻo paha ko kekahi? Kala mai. Oh, hiki nō. Ahulani, no, no. Me ka wikiwiki, a ʻaʻole maʻalahi ka wehewehe ʻana ma nā huaʻōlelo, akā he mau mea um, he mau hanana i hala i paʻakikī loa, akā ua hoʻoikaika ʻia wau. Um, yeah, paʻakikī ka wehewehe ʻana, akā ua ʻike wau ma. Kēlā mau wā i haʻahaʻa loa a paʻakikī a kaumaha loa, ua ikaika, ua hoʻoikaika ʻia. And ola. Ola a holomua wau. Aha. Pane ke Akua i nā pule. ʻIke ʻo ia i nā mea nāwaliwali a hoʻoikaika ʻia ʻoe inā pule mau, inā hele mau iā ia. A he ʻoiaʻiʻo. Nani nō kāu e Ahulani, mahalo. No ka mea, um, ʻae, hiki ke ʻike i kou ikaika, ʻae, ʻike ʻia. Um, manaʻo, manaʻo, um, ʻo kekahi mea e lanalana ana koʻu naʻau kekahi, inā hāʻule kākou e, e um, a hoʻāʻo a holomua aku. Mau ana ke aloha o ke Akua iā kākou a e kākoʻo ana. No laila, ʻo ia kekahi mea, ʻoiai ʻike ʻo ia he kanaka kākou, no laila, um, ʻaʻole wau makemake e manaʻo um, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻi e hoʻi iā ia inā hana hewa wau um, uh, uh, manaʻo wau ʻaʻole wau e hana hewa loa ana, eia naʻe ʻike wau i, e hana hewa nō ana no ka mea he mau kanaka, he kanaka wau. Um, eia naʻe, yeah, ʻo kekahi mea, e like me kaʻu i ʻōlelo iho nei, ka lanalana i koʻu naʻau, ʻo ia nō ka hiki ke hoʻomau aku um, a e hoʻopōmaikaʻi ʻia ana. Yeah, so, ʻo ia nō. Mahalo. Um, mahalo wau i kēia moʻolelo o Kamekona he hoʻomaopopo iaʻu e akahele i koʻu koʻu ʻaoʻao kanaka na koʻu mau makemake kanaka, ʻeā. Um, you know, makemake kēia mea, kēia mea, a nā mea hinuhinu, nā mea maikaʻi o ka honua, ʻeā, akā, um, pono e akahele, pono e makaʻala i kēlā ʻaoʻao i loko o kākou, a um, a hana kūpono, yeah, koho i nā, koho i ke ala kūpono. Um, ʻae, no laila, ʻo ia koʻu manaʻo, noʻonoʻo wau i kēlā mau mea, oh, pono e, e makaʻala, yeah. Um, no ka mea, ua pōmaikaʻi nui ʻia ʻo ia, a noʻonoʻo wau i nā moʻolelo a pau i loko o ka, nā um, palapala hemolele o kēlā mau, kēlā ʻano mea, yeah, koho ʻia kekahi mea o ka honua ma mua o ka mea o ke Akua. Um, akā pau ana kēlā mau mea o ka honua, ʻeā, e mau loa ana nā mea o ke Akua. Uh, no laila, he aha ka mea waiwai, ʻeā, koe noʻonoʻo. Um, ʻae, ʻo ia koʻu manaʻo. Mahalo nui iā ʻoukou e nā wāhine. A uh, Mahalo wau ke, uh, i kēia mau moʻolelo kekahi no ka hoʻomaopopo mau ʻana iā kākou a uh, pēlā nō i makana makana ʻia iā kākou makana ʻia ai kākou uh, ka palapala hemolele he mau moʻolelo ia no nā kūpuna a pēlā kākou e aʻo ai well, hiki nō ke aʻo me ka heluhelu ʻana, eia naʻe, no kekahi o kākou, ʻaʻole lawa ka heluhelu ʻana, pono e, he mau kānaka kākou. A no laila, um, mahalo wau i kēia mau moʻolelo a, a ka palapala hemolele, mahalo wau i nā moʻolelo a ʻoukou, nā manaʻo mai a ʻoukou mai. A ʻo ka mea um, nui ma kēia mau paukū iaʻu a kēia mea. ʻo kēia mea kekahi mea nui um, ma kēlā manaʻo laulā. ʻO nā manaʻo kikoʻī no kēlā me kēia kanaka, no Debora, no Gideona, no Kamekona, no Luka, no kēia mau hāmeʻe nui o ka Paipala, um, he mau moʻolelo maikaʻi no kekahi uh, mea, eia naʻe, ʻo kekahi manaʻo laulā o ka Paipala, ʻo ka Palapala Hemolele kēia mea uh, no ka pōʻai kūʻē, a a pe, ʻo ia ka mea aʻu e noʻonoʻo nui ana, ma hea kākou, a pehea wau, ma hea wau ma kēlā, ma hea kākou a ke aupuni ma ka ma kēlā manaʻo nui, a ma hea wau ma kēia a makaʻala ʻaʻole wau komo um, ma ka mea i lalo a pono e luku ʻia a hoʻohaʻahaʻa ʻia. Uh, pono, pono kākou, ʻaʻole pono, e aho e hoʻohaʻahaʻa kākou iā kākou iho i ʻole pono ke Akua e hoʻohaʻahaʻa iā kākou. Uh, no laila, ʻo ia uh, wale ihola nō um, kaʻu i hoʻomākaukau ai no kēia pule a me ka manaʻolana he kōkua iā kākou a, a, a mahalo wau iā ʻoukou a me kēia um, kula kāpaki no ka hiki iā kākou ke aʻo i kēia mau moʻolelo a ke hoʻoikaika ʻia, ka hiki iā kākou ke hoʻoikaika i kā kākou ʻōlelo makuahine kekahi. A kaʻana aku wau i kēia mau mea ma, ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Oh, mahalo nui e nā wahine ikaika a wiwoʻole. Um, pōmaikaʻi kākou a pau i ka lohe ʻana i kā ʻoukou mau manaʻo, kā ʻoukou aʻoaʻo, kā ʻoukou mau moʻolelo. Mahalo nui. Um, mahalo hou iā ʻoukou a pau i ka i ka hoʻolohe ʻana mai iā mākou i kēlā pule kēia. Um, Inā hoihoi ʻoukou e komo mai ma kekahi hālāwai, e ʻoluʻolu e leka iā mākou ma Messenger a i ʻole ma kekahi ala, a hauʻoli mākou e hoʻonui i kēia hui a, a lohe i ko ʻoukou mau manaʻo kekahi. No laila, um, a hiki ko kākou hui hou ʻana, um, e mālama pono ʻoukou kekahi i kekahi, a e uh, hoʻoikaika mau. E, e pule ana ʻo Pōmaikaʻi no ka pau ʻana o kēia hālāwai. Mahalo e Pōmaikaʻi. Mahalo. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Makua e, e uh, mea. Mahalo nui no kēia lā, mahalo nui no nā pōmaikaʻi āu i hāʻawi mai ai iā mākou. Mahalo no kēia hui ʻana, uh, mahalo no kēia mau moʻolelo i waiho ʻia uh, no mākou i kēia lā. Uh, i hiki ke aʻo a uh, hoʻonui i ko mākou ʻike pili ana i ka ʻEuanelio. A e ʻoluʻolu e kōkua mau iā mākou uh, i hiki ke koho pono a e koho i nā mea nā mea kūpono i loko o ko mākou ola. A e ʻoluʻolu e mālama i ka poʻe nele a ʻilihune, e mālama i ko mākou mau hoa ʻohana i maʻi paha, a pilikia, e a e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana. Ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A hui hou. Aloha.